Kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen ilitum Karbi akhei aphan kepaphrang dun nangji pura alangli kamatha pon pini ningkan kachingthur ningkan pho alangli atarik pathik ponsi pini labangso atarik ilitum Karbi Anglong adangpi aphan chot kali, ilitum a-Karbi atum a district kaprek kaprek, ahavar kaprek kaprek ta do apotsi or Assam aphan sitame alangli pini rik state holiday alangli pipon apot choro parlo. Lasi nelitum dak Hamren rongsopi ahavar angkang arlo sitame pini ladak nelitum Sarpo Ingti arong sitame nelitum sarbang phli pacherop ponsi nelitum pini, pining abangke kove baida pon chotlo, kapachelar det titi nelitum moning si klem ponpo. Pining abangke ajo arong ke dokok, lasi pining abangke kove baida pon chot, lasi him phe-e kelang arat ansi nelitum pini labangso pini kove baida ponlo. Lasi Karbi Anglong arat sitame nanglangdun-ik tha. Lahai helo kurusar atum abangke. Hai atum abangke arta do-oi lang pusitame thek-ik serser. Hai atum abangke. Yo. Alanglitum sitame arta avepin lang sita thek-ik serser. Oh, pantalo. Labangso arong kerset sitame council pensi nangpi-iklo, kedamtang apor nelitum kecho kejun arve pholok pulo tangte do thai ave, thak thai ave ti lasi labangso arong kerset sitame the-ik dun. Lalo. Neli amatsi kimpi-iklo. Council pen nai rap apotsi. Lalo ya. La sitame arta avepin sita thek-ik ser. Tum Honghari pulo tangte lake ha, ako pirthe pangrap pen. Lasi ilitum khei kangthim pu chipu. Lahai aron sitame ilitum chotine nangne. Neli kaprek adhorom atum aphan puke kekroi abangphutin si kekroi neli lahai pudam ave. Ta Honghari do-un bom atum sitame lahai methang asai kachotine det. Ilitum khei kangthim, dhorom kangthim, choklang. Kat apotsi ilitum pini an sitame ilitum khei kangthim pu ilitum chipulong lang, lasi lahai sitame ilitum avedetlo, klem ponpedet aron atang, ako aron atang alongsi ilitum ako ateng kalidetlo pulote ilitum kopusi ilitum khei kangthim pu ilitum chipu-un lang. La apotsi Karbi Anglong adangpi arat atum sitame pini kadokave Karbi Anglong ahavar adangpi an sitame lason deng asai angdeng kedopo pu neli sitame ningthe ponlo. Mering na dak, cheri na dak, pi arong na tem, po arong tangte, arnam keme puran, arni keme puran, den nang charju, den nang thang charju, nilip na chethan nang, nihang chethan nang, torso la chethan nang, kom la chethan nang, apathak an tam, apathak an jom, nong keme seme, thang keme seme, la lam lo dei, la kilo dei. Dei, arnam se yo. Arjuno thik kethe, arjuno phu kethe, arjuno bimukrang, arjuno pumukrang, arjuno verinja, arjuno cherinja. Dei to dap dap yo pini ali yo jongjung puna yo jongsen puna jongjung ali jongsen kali ilitum ta yo. Sar banghini ra sar bangthom ra seme kardom sri dom kardom pharo kedo si. Lasi nelitum te, sok kerung, sang kerung, sok aphrang, sang aphrang, hor aphrang, han aphrang, kue aphrang, bithi aphrang si yo. To dap dap pini yo pirdak pichu kengri lasi yo lasi. Kue bai da chele, bithi bai da chele, sok aphrang chele, sang aphrang chele, hor aphrang chele, han aphrang chele. Lasi, lasi, lasi. Lasi rat det pen atum tang si yo, to dap dap pini ani. Duan par ke de si yo, hor aphrang sang aphrang chele si, nihang, niyang, nirem, nitur, haki, pothe, miji, khlori, cho, niri, cho, thekon, de, re, de, puna. Hem, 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 arnam. Arnam. Ron pi baka, baka te yo. Lasi men pen, men pen, men pen, men pen, dena. Oi bi ketem, oi bi ketem, oi bi ketem, oi bi ketem. Pi mukrang, po mukrang, long mukrang, orang mukrang. Pi renjam, po renjam, ve renjam, che renjam, hem ji, hem klong, si, pi, pu, nam. Bi. Ne pat khom ni di na. Jo lasi Karbi Anglong arat atum sitame, adhorom kaprek atum sitame ning oi nangne. Seta Karbi Honghari pulo tangte ilitum khei kangthim pu chipulong ke ha. Pirthe plangrap pen sitame ilitum nonpu nonben sitame ilitum laso tomo timi sap porom puthi ako pirthe keplang pen atomo timi sitame do unbom lang apotsi ilitum pini Karbi khei kangthim pu ilitum chipulong. Lalo. Neli ilitum ladak labangso neli channel pen penang an alam pachini karju pani ilitum longri habe kong. Nang ke bidi sore lapusi thandunlo. An ne isi alam nangarjulang, Karbi Anglong arat ilitum Honghari pu atum aphan an abang. Mane pachiniji. Ilitum Karbi khei kangthim pulo tangte lahai aron atang sitame ilitum ha pirthe plangrap pen nang anta ru o iran re pusi khei kangthim pu pulong. Ilitum khei kangthim pu chipubom Karbi pu atum abang. Lasi pi apotsi ilitum aphan khei kangthim pu ilitum aphan pini itum chipulongbom nangli la asapso Karbi Anglong arat la ilitum a channel nangkelang la neli channel nangkelang arat aphan thanpon ma. Pi apotsi khei kangthim pu ma. Kardom lo, neli longri habe ke kalang, lasi nangli pini ladak ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi chokli juphiyo atum an pini ke abahak atum abang ke rong ker mane karkli pinlo pen ilitum along pen along apre kita ajahak adim abang ke kue baida chot adu, lasi pini ningkan 2000 ra ningkan 25 lapen kechengsi achiklo lo pini tarik 5 arni. Lasi dak Amsalam ahavar along ilitum chom Rongker along ilitum ladak tat kesengpon. Laso along nangli nangkarju alam mesenlo. Lasi kopi apotsi khei kangthim pu ma kachipu-i alamthe abang ke neli kachinidun ateng ansi pu choklo ne chokche ne ta chokche an abang ke nangdiya po ingnon kadokave neli lam kaningje karjulong atum an chokche atum aphan ke chokche alam abang ke var ponnon, bang ke chok alam ke rim ponnon, seta neli kachini ateng ke lason helo. Oi. Karbi khei kangthim pu kachipu-i dam ke ilitum athe lake ha sining longle bang arnam kebi det pen aphi Karbi Karbak monit monor nangthiplo pu pen neli kachini ateng ke akaprek kaprek kaprek akhei ke ave lapen akhei ha kethip cheng hoi khei isi ave. Lasi non abang ke pirthe nangchanbom amatsi alam ta cheprekbomlo. halatum ta ajati si chipukoklo, pen sonsi kaprek kaprek ajati ta ajati chiduret. Sitame ahokpet abangke ilitum Karbi pu an ta halaso ke Karbi anta Karbi lo, Honghari helo Karbi lo. Karbi pulote ilitum la akaprek ke avelo, halaso ahut dhorom alam ke kopisi nangli kopi a-Karbi lo pu ke halaso ahut ke avelo, lasi Karbi pulote ilitum Honghari. Pulo tangte ilitum chipudam abangke ahokpet abangke kalima kalang ma ke hala neli pen sar muchot lapen neli pen pakleng muchot abang akesar ove ko-an lone ilitum Honghari akhei kedo ke lasi ilitum aphan kheipi pulo lapen Karbi ilitum khei kangthin puke ilitum aphan si nang-irchenglo lasi. Laso akhei kangthin pu ilitum aphan nangke-ir longpop, nangthan longpop, nang pini ta Karbi khei kangthin pu kachipu longpop ke. Athe ilitum ke isi abangke ilitum apindeng, asumpot, lapen isi lo, khei angthek lo, lapen ilitum alun akan, kelun kekan, lapen alun atemu ta ilitum bang along ram jokplot. Emethang alun chepedor un, emethang alam chepedor un, emethang acheng chepedor un, emethang amuri, emethang apongsi chepedor un apotsi kethip ketheng ahormu an seta emethang chepechok thek-et lapen alun, asur, lapen alam ate-ot, kopi asu ahutsi bong-oi alun kelun nangji ma, lapen kopi ahutsi kahiring ate-ot kepon nangji ma, lapen kopi ahutsi adam asar kelun, alun lun nangji ma, lapen kahoron puta ilitum belek, lapen kahoron puta ilitum abelek dothulang, lapen kachihut ta asur kaprek, lapen arleng asar alun puno, asur akaprek kaprek sitame ilitum along. Lasi neli bang akhei aphan puramde, bang akhei ante lake chininedetlo. Alake bang akhei pulo. Seta ilitum Karbi akhei ke alun ta emethang chidor, alam ta emethang chidor. Bang along ramre, bang along chikike, lam alam kima kike. Lapen jutang, jubat, lun temu, pindeng sumpot, chorkli jupheyo an sitame ilitum aphrang aron ateng pensi arnam kethe kachardom pen chinglok ilitum ladak la. Ilitum kedo ahavar, ilitum kedo ahapat, ilitum kedo athan athili lapen ke ilitum along kilivoi, alangroi, alangjeng atum aphan kaita kedo alom arai atum aphan abangke ilitum chardomver, chardiver lapen iphong ateng arleng asar atum aphan, arleng asar atum nangthan alam, arleng asar atum abidi asore kai sitame ilitum arjupon pensi klem haichot lapen ilitum kapinchat, kapinlai, kopine kethek samtam ke, samtam ke ilitum Karbi akhei, Honghari akhei ilitum klemponpe langbon pusi chinidam. Lasi ilitum aphan Karbi akhei, khei kangthim pu nang-ir abangke la jati kangthim, khei kangthim puke la lun temu, jutang jubat, pindeng sumpot, lahai angthek pini keklang apotsi khei kangthim pu nangke-irbon pusi kalang. Lasi labangso neli wan chinidam dakde, seta ke sar sar atum nangthan alam ke, lapu-an arju nong chor mani kita lapu-an si than thek cholo, pini nang alam, neli lam thek kan cholo kardom. Choro parpek lang habe. Lasi ilitum Karbi akhei atum chini nangpo, ilitum pini khei kangthim pu pi pon ma pulo tangte alangli sitame penang an pajir ponlo. Lasi non abangke chuning-ri-et, chuning-lak-et pen non abangke tum sang sitame ilitum kove bithi sitame pipon thailo. Yo, alanglitum aron langdun-ik tha, lason ta dodo. Background chor lake. Itum sar bangkethom phli arat sung boi siksak ning nak dui ma jo la sitame. Arloso lake prang di. Kalang. Non. Bron hista yu ko, phinu, phinu kali terong, sa situ sorong tepon, sa tham, lo lang plong, ani lang plong, yang perang lang plong, tek, ana, memang na. Chorpi, chorpi, chorpi di, ta. Jo lasi, ilitum Karbi akhei kangthim pulo tangte. Ha pirthe plangrap pen sitame. Neli kai sitame than monit atum. Aphili lo pu pen. Mo chome phangme raplok an sitame ilitum. Atomo atimi lun lam tomo an sitame itum chepador plang un. Nonsi itum dawai daru lapuson ta do, ako ahut ke dawai daru pusitame ilitum avelo. Sitame angton methang ma chepador plang un. Lalo, lapusi ilitum khei kangthim pulo. Choro parpiklo. Hila. Yo hala, sona bikon bang yo.